Arkadaşlar şimdi tek tek sesleneceğiz. Başlayalım. Bu en yavaşı. Değil arkadaşlar, bu en yavaşı. Sadece yavaş arkadaşlar. Bu da normal arkadaşlar. Bu hızlı arkadaşlar. Bu çok hızlı arkadaşlar. Bizim bölüm çıkıyor, şuna geleceğim. Benim kol bölüm var. Döner. Bak. Bakın gözüküyor mu? Döner. Pis döner. Evet, 180 saniye. Şu an hala bekliyorum. Sevgili